Kurang ajar lu. Aduh. Kampret. Sekarang lu ke gua. Maju lu. Kurang ajar lu. Ntar dulu. Gua berdoa dulu. Awas lu. Hah, maju lu. Apa gua yang maju? Gua deh yang maju. Nih, lihat nih. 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 Hai. Hai cowok. Kok gayanya kayak perempuan gitu? Mau ikut ayah nggak? Terbang. Jepri. Sini dong. Sini dong. Tadi kan sama Eke mau main-main loh. Jepri, apa-apaan sih lo? Dah. Hai. Dah. Jepri. Apa-apaan ya? Banyak aja. Banyak aja. Dia udah nunggu gue. Gue biarin, Jun. Gue biarin. Sabar. Berisik, berisik. Ya ini ada lagi dia. Diam, diam. Kenapa sih? Jepri. Abeh juga. Kasih lebih bapak. Pocong! Ampun! Pocong! Tolong! Tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem nggak bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong. Kalau malam pada merengket. Takut setan, takut pocong. Nasib, nasib, nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Nasib, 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 emang nasib. Biar begini, alhamdulillah gue bersyukur. Ribet, pade ribet. Denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem nggak bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong. Kalau malam pada merengket. Takut setan, takut pocong. Nasib, nasib, nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Nasib, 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 emang nasib. Biar begini, alhamdulillah gue bersyukur. Biar begini, alhamdulillah gue bersyukur. Biar begini, alhamdulillah gue bersyukur. Kur, kur, hehehe. Benar-benar gua sakit banget hati gua sama pocong. Bener, Bung. Iya. Gara-gara dia, gua pengen nyebur-nyebur di Uber. Lu ngalamin juga kan? Ngalaminnya bukan apa-apa. Gua geli-gelinya ada, keselnya ada. Pocong pakai ngudak-ngudak gua. Demen sama lu, tuh pocong-pocong cewek kali. Gua aja berantem sama si Jepri nih. Tiba-tiba aja, Be. Ya, si Jepri itu kayak orang kesurupan, Be. Kayak orang kemasukan setan gitu, ya, Be. Ada ribut. Udah nggak usah diurusin deh, kita ronda aja. Ronda. Terus yang anehnya lagi nih, Be. Masa kayaknya kayak banci, ya. Be, kayak gini nih. Eh, kamu mau kemana dong sini dong? Kayak gitu masa, Be. Bener. Terus lompatnya tinggi banget, Be. Ya, bener. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ntaran dulu. Tuh, saya nggak tuh. Orangnya juga masih emosi dia. Makanya kita pergi. Jangan pergi, kita samperin. Terus kita samperin. Dia berhenti kali Be, ada tamu lu, temuin dulu. Tahu nih. Kita di dalam aja yuk. Ya, sambil nyak masak. Ya, iyalah. Gua kira siapa tamunya? Lo mau berduaan lo. Iya, Be. Nah, ayo masuk. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be. Ini tumben-tumben amat nih, lu berdua pada kesini. Ini, Be, saya kan lagi keliling nih. Saya dengar ada suara lagi ribut. Begitu aja lu yang amat sih. Bukan gitu, Be. Nanti kalau ada apa-apa kan repot. Bul, ngomong-ngomong, lu bakal kecebur kali lagi? Ya, diubur pocong. Babe masih inget aja. Be, dikit lagi bakalan kita gotong mayatnya si pocong. Lah, lu asal ngebluk aja ngomong lu. Yang bener. Bener, Be. Saya udah santet 3 ember. Barangan aja lu kalau ngomong lu. Kong. Apa-apaan tuh main nembat aja sih ngomong gua lu. Lapar, Be. Maklum habis keliling. Elah. Bener cerita lu kayak begitu? Ya, masa sih ayah bohong sama Nya? Udah deh, Nya, ayah mau mandi nih. Udah bau nih. Bangun. Komandan mau duduk. Anak buah, bangun. Bangun cepetan. Komandan. Lu bilang aja singkong takut gua habisin. Ya. Komandan mah kagak ada yang singkong, kong ayah ya. Bangun cepetan. Komandan masa diri nggak pantas dong. Anak gua orang seneng lu. Aduh. Bagaimana, Bol? Jadi begini, Be. Sebenarnya saya mau cerita. Cerita apaan sih? Jadi lu yang dituduh tuh sama aki-aki bahwa lu penyebabnya anaknya jadi koslet. Yang benar lu kalau ngomong, Bol. Hah? Jadi si Junet ditonjok sama babenya Jepri, ya? Benar, Be. Orang saya ngeliat, gila dari jauh, persis banget. Begitu datang bapaknya si Jepri, wah, langsung si Junet, wah, begitu. Ngajar, babenya Jepri sembarangan nyenggol anak gua, hah? Tenang, Be, tenang, Be. Be, tenang, Be. Kita udah tua, Be. Jangan banyak emosi. Boleh panas, malah boleh dingin. Lu ngomong enak aja lu sembarangan lu. Iya, Be. Lagian percuma Babe mau ngamuk. Emang kenapa? Si Jepri udah dibawa orang tuanya, Be, berobat ke Banten. Yeah. So tau lu. Bener, Be. Orang si datang kemari dikasih mandat sama Pak RT buat ngejagain si Junet. Khawatir kalau si Jepri sama teman-teman pada datang, ada saya. Kan jadi aman ya kok ya? Kagak dikeroyok si Junet. Gua nggak perlu lu berdua, ah. Gua masih sanggup sendirian ngadepin siapa aja. Berapa aja gua nggak takut. Hah? Ngajar bener-bener nyari ribut tuh orang. Net, sempet disenggol nggak lu? Ya, kalau cuma disenggol nggak kayak gini nih, Nya, tuh. Sakit nih, Nya, pada benjol segala tuh, aduh. Wah, nggak bisa diambil diam ini. Mana gegaman gua? Ya, itu apa-apaan sih memang itu? Buat apaan itu, buat apaan? Diam lu. Nah, ya. Dulu, ya, tenang. Ngapain bapak belum jalan? Ngapain? Ya, tar dulu. Ngapain sih? Minggir lu. Gua kagak terima. Ini namanya pelecehan. Biar kita susah, gua kagak mau diinjek-injek sama dia. Tapi nggak begini caranya. Gua aja. Malu kagak pernah gua gebuk lu. Itu hati-hati bawa yang si Jepri pakai berani-beraninya lu ditonjok. Iya, tapi tenangnya, tenang. Pokoknya lu minggir. Panas hati gua. Iya, tenang. Aduh, bahaya itu gua. Kagak bisa. Minggir. Nggak mau kemana sih, ya? Gua mau ada. Ya, sadar, ya, sadar. Belum tahu gua. Nggak mau kemana? Pokoknya minggir lu. Itu bahaya, bolong sadar. Biarin aja. Bahaya, ya. Pokoknya gua jangan halang-halangin. Enggak. Minggir aja. Ya. Bolotnya apa nih? Kenapa? Lihat bang tuh, lihat si Junet pada bonyok. Digaplakin bapaknya si Jabri. Iya, gua juga tahu, gua udah dibilangin. Masih gemen gua bilang jatuh. Pegang gue Gimana bang tahu abang diam aja. Itu yang kejar gue. Nyebut. Lah lu, ono kejar jangan makan mulu. Ya iya. Ono kejar ono. Enggak ada gua. Ono cepetan. Ya. Gua cisain. Bawa sana apa ini? Orang tuanya no. Kau cepetan. Min. Nyak min babe lu udah nggak mau ketemu lu lagi. Babe ngomong apaan sih? Mimin nggak ngerti. Udah deh, sekarang lu kemasin baju-baju lu. Sekarang minggat dari sini. Nyak min babe nggak mau punya anak kayak lu. Sana pergi. Babe bukan lagi kesambet setan kan? Kurang ajar nih anak nih. Orang lagi marah dikata kesambet setan. Lu nggak sadar Min? Yang lu udah begitu sama si Junet? Maksud babe? Yang tadi lu ngomong? Oh itu. Babe lucu. Lucu kenapa? Emang gua pelawak? Babe, makanya dengerin dulu. Ya udah dengerin apa? Yang lu tadi ngomong kan begitu. Udah deh, Be. Mimin mau kamar mandi dulu, Be. Mau pipis sudah nggak tahan. Lu sawan lo? Hah? Ini anak kalau dimarahin cengar-cengir. Orang tua lagi ngomel nih, tau nggak lo? Cengar-cengir aja. Bebe, di mana-mana orang kalau marah itu harus ada alasannya. Jangan main marah aja. Ini udah jelas. Lu tahu, Min? Lu udah berbuat dosa sama si Junet. Hukumannya 40 tahun. Nyajuki lo, ngamuk lo, golok lo. Ayo bener lo. Bener banget. Wah, kayak kebiasaan ngomong lu aja. Percaya sih abang. Lo golok lo. Mana? Ayo, ayo. Nah, udah dah. Iya. Lu gila lu, main golok segala. Biarin aja. Biarin. Gua kagak terima, gua kagak terima. Stop. Aduh, pada mau kemana nih? Kabar. Tawuran katanya sama si Jepri. Tawuran. Pokoknya saya kagak senang, kagak sudi. Sekolahan aja pakai tawuran. Ham lo. Nah, udah galak aja masih. Pat, gue juga nggak terima kalau soal nggak terima. Cuman bukan begini caranya. Tenang apa lu? Udah tenang. Sabar, istighfar. Bisa. Udah inget istighfar, nyebut ya, nyebut ya. Nyebut siak kayak lo. Malu sama si Husen itu banyak tetangga pada keluar ya. Sini lu, gua tebang ya. Kabarnya. Buset, gua mau ditebang emang lu pisang apa? Pulang. Abang mestinya galak dari saya, jangan diem aja kayak baji. Iya. Elah, Pat, kalau gua banci, lah si Junet nggak bakal nongol. Udah ngapain yuk? Bener bapak ini nih. Apaan lu bener-bener aja? Maaf ya, semuanya daripada ribut yang kagak jelas. Mendingan pulang, tidur, enak. Udah, Bang Ustaz. Benernya. Bener, saya bener. Malu-maluin. Ingat ya, ingat. Gua masih dendam sama bapaknya si Japri. Sen, lu kasih tahu bapaknya si Japri, gua makan nanti dia. Usah somai kali mau dimakan. Istirahat aja lah udah nah. Ayo pulang. Buset, orang belum makan kali dari rumah. Segala orang mau dimakan. Lapar amat. Gua sampai nyungsep. Ngapa lu pelangak, pelongo? Udah, ayo, pulang. Suwe banget tuh. Mimin itu cuma mangkuin kepalanya Bang Junet. Bang Junet tuh sedih banget, Be. Dia ingat sama Mumun. Ayah kan kagak tega, Be, ngeliat Bang Junet sedih kayak gitu. Ya udah, ayah hibur. Bang Junet malah ketiduran di pangkuan aye. Gitu ceritanya, Be. Oh, begitu cerita lo. Ya Allah, Min. Hampir aja gue nuduh yang kagak-kagak sama lo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya udah, Be. Mimin kamar mandi dulu, Be. Nggak tahan nih kebelet ya, Be ya. Alhamdulillah. Anak gue masih asli. Ya Allah. Subhanallah, alhamdulillah. Bang, alhamdulillah. Ayo denger dari kamar. Iya, Roh. Anak itu masih perawan, Roh. Ya Allah. Min, hampir aja nyala nih nyumpain lo kakak. Bang. Gimana kadarnya lo? Alhamdulillah, Bang. Agak mendingan dan ya agak tenangan sedikit lah. Sekarang lagi diindung-indung sama Babe. Ah, syukurlah. Emangnya nyalu anak orok, Jun, pakai diindung-indung kepala lindung segala. Itu caranya Babe nenangin nyak kalau nyak darah tingginya lagi kumat. Oh, gitu. Ya udah kalau gitu mah, Jun. Ngomong-ngomong, gua nih berdua mau pamitan dulu nih. Maklum deh, gua orang dinas. Biasa ada panggilan tugas. Bener, Bang. Kalau gitu ayo ngucapin terima kasih banyak nih atas bantuan abang-abang semua nih, Bang ya. Iya. Lu sekarang kudu hati-hati, Jun. No si Barja sama teman-teman brengseknya itu lagi ngincer lu. Lu kudu hati-hati ya. Iya, Bang. Terima kasih banyak, Bang ya. Iya deh, hati-hati ya. Iya. Gua ngomong-ngomong mau pamitan dulu ya. Iya, Bang. Iya. Maaf deh, Bang, tangan lagi sakit. Oh, iya dah, iya dah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati, Bang. Iya. Hai sahabatku, mendekatlah kemari. Hei sahabatku, hembuskanlah nafasmu ke rumah Jamil. Cepat! Sekarang juga cepat! Hei Jamil, sekarang gue mampus, modar gue. Hei sahabatku, kenapa kamu pulang, eh? Ada apa gerangan? Hah? Jawab! Nyak, Be, ada apaan sih? Nggak tahu. Babi gak menyalo. Bingung tau-tau angin mendadak begitu datang. Be, Mimin takut. Bukan lu aja yang takut, gue juga takut nyak lu. Be, Mimin tidur sini aja ya. Ah, lu kayak anak orok yang tidur sini. Ngapain tidur sini? Udah kenapa bang, orang cuma atu-atunya anak kita bertiga deh. Nah, gua tidur di mana? Be, tidur sini ya. Takut, Be. Udah, ah, di sana aja lu ah. Atau enggak? Udah di sana aja deh. Udah kagak ada anginnya, udah. Udah nggak ada angin, nggak apa-apa. Nggak. Udah nggak apa-apa. Ntar kalau ada apa-apa, ini teriak ya. Iya. Oh, di sini. Angin kenceng banget, Bang ya. Tahu deh. Kok hilang nih, Bang? Kata sih, Bang. Hilang nih. Iya. Hilang apa-apa nih? Hilang. Iya bener ya. Kemana lu? Lu nggak lihat ya? Kagak dibawa setan kali ya. Ini setan pada begini, Bang, dah. Syukur-syukur begitu ya. Kalau tidur ya. Udah tidur dah. Tapi tidur tuh balik ya. Iya. Ayo sih orang palanya, abang sini. Jadi ya tadi kagak nangkap kita lagi, ya. Yuk, kita nyungsang tidurnya. Iya. Katanya begitu, Nyok. Eh, abang balik dah. Bener gitu. Oh, sekarang kita sini palanya. Ah, lu sih ada-ada aja. Abang situ. Udah tidur. Ah, mudah-mudahan ini nggak ada angin lagi ya. Ya, tapi, aduh, besok pagi aja kita Banget. Eh, Apa sih? ini berantakan besok pagi aja deh. Iya, besok aja udah. Mbako semprul. Si Ahong ternyata kuat juga ilmunya. Baiklah si Ahong. Tunggu pembalasan Inyong. Akan ku keluarkan semuanya ilmunya Inyong. Filahin. Aku cemprul. Si Ahong ternyata dibantu sama si Pocong Momon. Kang Sia. Kang Sia. 再见啦！谢谢，谢谢，谢谢，再见，再见。Baiklah si Ahong, Inyong terimakanlah sekarang. Tapi tunggu pembalasan Inyong. Kenapa, Pok? Kok sampai sini doang, Bang? Di mana rumah tuh dukun pelet? Tuh, di tikungan itu tuh, udah deket. Terus, ngapa kagak anterin aja sono? Takut, serem. Pok aja sendirian. Ih, abang mah. Udah cepetan ongkosnya. Iya, bentar. Nih, takut amat kagak bayar. Ini ganjen bener sih. Nah, terus cuma habis ini doang. Ganjennya mau habis sono. Amat sih, katanya cuma satu tikungan doang. Gimana nih tempat serem banget lagi. Amat. Gimana lagi rumah tuh dukun? Gua kemarin mau nyantet, salah-salah gue lagi yang disantet. Ini tempat serem amat ya. Nih, gue nyanyi deh. Semua tak sama, tak pernah sama. Apa yang ku sentuh Pocong, tolong! Pocong! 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 Tolong! Gimana gue nih? Orangnya nggak ya? Assalamualaikum. Di amat. Siapa kau? Berani-beraninya masuk ke dalam rumahku tanpa sepengetahuanku. Hah? Mak, Apa? maaf, Mak. Ayah dikejar-kejar. Pocong. Pocong? Hah? Iya, Mak. Jangan panggil aku, Mak. Panggil aku Jambrong. Ada keperluan apa kau datang kemari? Ayah mau minta bantuan. Bantuan? Bantuan apa? Ayah demen amin yang dipoto nih. Bagus juga. Berarti bisa dong, Jambrong. Tapi ada satu hal yang harus kau ketahui. Apa itu? Pada setiap malam bulan purnama, kau akan kumandikan. Dimandikan? Iya. Kau akan kumandikan dengan 10 kembang warna di malam bulan purnama ini. Mengerti? 10 kembang warna? Iya. Tapi ada resikonya nggak? Ada. Apa itu? Kematian. Kematian. Iya, ayo lari, ayo lari, ayo, potong, Lu ngiprit sono lu lari sono, pocong sebut-sebut, aduh ini TV berat banget lagi, enakan melontong, aduh, yuk, aduh, TV apa kandang ayam sih, berat bener lu, mentang-mentang salurannya banyak, jadi berat lu. Aduh. tahu siapa gua. Aduh, ini TV berat banget dah. Biasa kalau TV kreditan emang berat. Biar gua coba banget. Aduh, ngengsol dah pinggang gua. Oh, TV kandang ayam sih. Ini dapet. Ja. Apa sih lu? Ja, kita kudu bikin perhitungan sama si Junet. Bener, Mat. Sebab si Jepri begitu tuh gara-gara dia. Nah, lu tahu? Mendingan sekalian kita matiin aja. Abis perkara kan? Ah, tolol lu. Justru kalau kita matiin, kita di penjara. Bego lu. Di penjara? Iya. Nah, terus gimana dong? Kita harus main bersih. Oh, si Junet kita cuci. Buset, tolol amat lu ya. Maksud lu bagaimana sih? Caranya bagaimana? Caranya kita pikirin bareng-bareng. Gimana caranya kita matiin Junet, jangan sampai kita ninggalin bekas. Begitu. Oh, jangan sampai jejak kita ketahuan orang. Nah, pinter lu kadang-kadang. Ah, timbang kayak gitu aja lu. Udah, sekarang kita jalan. Kali aja ketemu orangnya. Yuk. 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 Pocong! Pocong! Namanya pocong! Pocong! Ya. Di tempat saya ada pocong. Sama di dapur tempat saya juga ada pocong. Barusan saya nganter istri saya ke dapur itu. Iya. Kalau begitu sekarang kita ketemu Pak RT, kita lapor ke warga dan selesai ini. Ya. Terus lagi kan ketemu saya ya. Ya. Heh, lagu lu pakai ngadu Pak RT, dasar pengaduan lu. Uang begini lu. Waduh, itu pedusannya. Tahu siapa gue? Nah, pakai ngadu sama RT. Gua maling kelas 3, tau gak? Buat kelas kakak, no koruptor, lu aduin. Yang duit triliunan lu diemin. Lumayan cukup buat modal. Urusannya gue bisa dikasih mindo sama si ini nih. Ini, gue kasih mindo. Cabut. Tenang, tahu jadi ruwet. Mata merem nggak bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong. Kalau malam pada merengket. Takut setan, takut pocong. Nasib, nasib, nasib. Dapet kerjaan jadi tukang gali kubur. Nasib, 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 emang nasib. Biar begini, alhamdulillah gue bersyukur. Biar begini, alhamdulillah gue bersyukur. Biar begini, alhamdulillah gue bersyukur. Kur, hehehe.